Atan ad tettwalim flou l'image, meɛna d iṭij, mačči d iṭij, c'est-à-dire dagi atan d tili, dihinna mazal tafat, aql-i rrif tewwurt n uxxam-iw, bien sûr, comme d'habitude. Aql-i lukd yiwet weltma, ḥemmleɣ-tt aṭas tagi. Voilà, aql-i nekk d yelli-s n Bordeaux. Nettqeṣṣir, bien, nekk yid-s neɛdel, wellah, yelli-s n Bordeaux, tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-tt, tranquille, wellah. Yeɛni nettqeṣṣir très bien. En plus, nettemsefham. Ẓer, ulac akk taqcict ukud ttemsefhameɣ akk. Bon, tella tmeṭṭut-iw, bien sûr, mais tella yelli-s n Bordeaux, ad ak-d-iniɣ ttemsefhameɣ yid-s d axeṣṣar. Nɛar ttemsefhameɣ yid-s. Sincèrement, akk yessi-s akk ttemsefhameɣ yid-s. Wallah. Yesɛa arraw-is, yesɛa ula d widak tranquille, bien, ila château Bordeaux, ila, ssneɣ-ten akk, wallah, ssneɣ-ten akk, icek-it. Bon, aql-aɣ-ken-id tulim déjà 46, donc, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa ay atmaten. Yella yiwen isem iman-is Bururu di les réseaux sociaux. Ixdem-aɣ yiwet lkarita ur tecbiḥ ara i temnaḍt Iɛeẓẓugen. Donc, nekkini weṣṣaɣ arrac n Bgayet. Ilaq ad t-qerɛen uqcic-agi, parce que yessaweḍ ar lmuḥal. Bon, mi ireggem irgazen, maɛlic, ireggem tilawin iceṭḥen, maɛlic, ireggem-iyi-d nekkini, maɛlic, iṭeyyeḥ-iyi-d, maɛlic, ixdem les vidéos-inu, maɛlic, yebɣa ad yesɛu isem, maɛlic, y a pas de souci a gma. Sɛu isem s Ḥmed Aberkan, neɣ xawi-d nekkini d taneqqelt n ubrid. Win i d-iɛeddan ad ixerref. Win yeddan ad ixerref, mačči win d-iɛeddan kan. Win yeddan ad ixerref. Maɛlic, ruḥ ad txerrfeḍ, a sidi, tebɣiḍ ad tesɛuḍ isem n Bururu. Bururu nessen-it akk d acu d Bururu, neẓra d acu d laṣel-is, xaṭer lukan tsetḥiḍ ad tettneḥcameḍ, lukan ad texẓer la détermination n Bururu, ur t-id-txeddmeḍ ara d isem-ik neɣ d lkunt-ik. Ruḥ ad twaliḍ d'abord ce que veut dire Bururu, umbeɛd sina, nekkini d lḥecmat lukan ay d-ini yiwen a Bururu, parce que zik-nni d aqejjim i nettqejjim lɛibad s wawal-agi n Bururu, ass-agi yuɣal d lɣaci i yettazzalen ar Bururu, ad s-rnun, ad alin ar la page-is, wa s-xeddmen les j'aime, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, dɣa kif kif-iken. Am kunwi, am netta. Yessaweḍ ay atmaten, armi i yexdem aqsiḍ am wagi i teqcict n Ccerfa n Behlul. Kazen dina akk warrac n Ccerfa, neɣ taqcict-agi, ma yella wamek ay d-contacti, ad dduɣ yid-m ar lkumisarya, ma ur tesɛiḍ ara idrimen, ad m-ṭṭfeɣ lavuka, dagi di Fransa, neɣ anda telliḍ, ma di tmurt, ad m-ṭṭfeɣ lavuka, ma dagi, ad m-ṭṭfeɣ lavuka. Tamezwarut, ur yesɛi ara lderwa ad d-yessken udem-im, tis snat, ur yesɛi ara lderwa ad d-yessken, ad d-yini isem-im, yewweḍ ar baba-m, ur ilaq ara ad d-yader baba-m, ur ilaq ara ad d-yader n wansi-kem, l'adresse-inem, wagi akk c'est interdit di les réseaux sociaux. Tis rebɛa, il t'accuse, txeddmeḍ les drapeaux n MAK. Awer yaweḍ, ma yessaweḍ netta d acu d drapeau n MAK, c'est-à-dire, il accuse le MAK, diɣen, taki tasnina i warrac n MAK. Ilaq ad t'attaquem en justice, parce que drapeau n MAK, mačči d menwala i izemren ad tt-yesɛu deffir-s, neɣ deg uɛrur-is, neɣ zdat-s. Donc, j'attire l'attention aussi des makistes que aqcic-agi, ilaq ad t'attaquem en justice. Il diffame le drapeau n MAK, c'est une diffamation, c'est-à-dire drapeau n MAK d Daɛec, drapeau n MAK mačči d Daɛec. Ma yella tugi-t l'Algérie, nekkni s Leqbayel nebɣa-t. Ma yella yugi-t l'État algérien, nekkni s Leqbayel yebɣa-t. Ma yella wi t-yugaden, ad d-yuɣal. Nekkni ur nettagad ara drapeau n MAK, vive drapeau n MAK. Eǧǧ-ak-d mleɣ a Bururu. Ma yella kečč tugadeḍ drapeau n MAK, nekk ur t-tugadeɣ ara. Ma yella keččini drapeau n MAK, iwala-yak Rebbi, d drapeau n Daɛec i teṭṭfeḍ, nekkni mačči d idaɛecistes, nekkni drapeau n MAK, c'est un drapeau nneɣ, tmurt-nneɣ, tmurt taqbaylit, nḥemmel-it, nɛuzz-it, vive drapeau n MAK, mwaḥ, aḥuddu aḥunu fell-as. Donc, tu accuses une fille belli txeddem-awen les drapeaux n MAK bac ur tettruḥum ara ar tmurt. Ccah awer tekkrem, lukan ssineɣ lecɣal-agi ad wen-t-xedmeɣ akk, lukan ad d-afeɣ drapeau, lukan ad d-afeɣ la photo-inek, ay tabururut. Wallah, mačči d drapeau n MAK i xedmeɣ. Bon, clasheur atan signaliɣ-t ar le consulat, atan qeblen-d signalement-nni, Xaṭer fkiɣ-asen isem-is, fkiɣ-asen tilifu-ines, donc atan qeblen-d clasheur, tuɣaleḍ ad tkecmeḍ ar tmurt, wellah, lukan wissen d acu. Aql-i signaliɣ-k ar consulat, ad wen-uɣaleɣ d axabit, ad wen-uɣaleɣ d axabit, dagi di Fransa, ad wen-uɣaleɣ un vrai traître. Ḥerm yemma-twen. A win ur neddi ara d drapeau n lMAK, a win ur neddi ara d lMAK, ma yuɣal ad ikcem Lezzayer-inna. Xaṭer drapeau n lMAK-agi, mačči d Daɛec, ay arraw n leḥram, drapeau n lMAK, issuli-yawen akk iserwula, kksen-awen ɛeryan, drapeau n lMAK, issuli-yawen akk iserwula, idel-iken akk, kksen-awen taduli, idel-iken, kksen-awen iserwula, issuli-yawen iserwula, teqqimem ɛeryan, isels-awen akk, yefka-yawen-id akk amek, les couettes, amek ad teṣrem iman-nwen. Tagi d yiwet. Ad nuɣal ar Bururu, d acu i d-yenna i warrac n Ccerfa, i teqcict n Ccerfa n Behlul. Xeẓret ay atmaten. Voilà, tagi tettwalim akka. Dahbiya Ben Lḥaǧ. Dahbiya Ben Lḥaǧ. La commune Ɛzazga. Ccerfa n Behlul, la commune Ɛzazga. Muḥend Ben Lḥaǧ. Yuder-d ula d baba-s. Voilà, tagi tettwalim akka tura. Xeddem des faux comptes, s isem n yergazen, wa sen-tesḍɛay les drapeaux n lMAK. Soit terreḍ aḍar, soit C'est comme drapeau n lMAK-agi, d ayen, d Daɛec. Pire que ça. Amen-iyi s Rebbi. Yerna-yas amenaṣi, ay atmaten, ah. Yerna-yas amenaṣi. Il a menacé. As-iqqar sɛiɣ, ur ẓriɣ acu akka yesɛa. Yesɛa, acu akka yesɛa, acu akka yesɛa, acu akka yesɛa, acu-t président de la République-agi, yesɛa fell-as, wissen acu akka d-découvri ɣef teqcict n Ccerfa n Behlul. Ba, ba, ba. Yerna-yas amenaṣi. Ḥerm yemma-k deg yemma-k. A lukan ssinen ṣḥab Iɛeẓẓugen, ṣḥab Ccerfa. De toute façon, ssnen akk l'informatique. De toute façon, ils vont déposer plainte fell-ak, hein. Yeɛni, je te jure qu'ils vont déposer plainte fell-ak. Yerna s wali. Ils vont déposer plainte fell-ak. Nekkini, taqcict-agi, ma yella dagi di Fransa i tella, 07 53 35 32 53, sɛiɣ les avocats dagi, d nekk ara m-iṭṭfen d avocat. Ur ttekkes akk aɣbel akk. Nekk ad kem-yawin ar l'avocat-inu, d nekk am in-ceggɛen l'avocat, d nekk kullec. Am xellṣeɣ l'avocat, am xellṣeɣ kullec. Voilà, drapeau n lMAK-agi ɣef wagi akka tekkateḍ, teqqareḍ, ma tugadeḍ keččini a tabururt, terriḍ drapeau n Daɛec, mačči d drapeau n Daɛec wagi. Wagi c'est un drapeau kabyle, on est fier de le porter, on est fier de le défendre. Ma yella ur t-défendiḍ ara, ay abururu, a tabururut. Ma yella ur t-défendiḍ ara, drapeau n lMAK, tnekreḍ yemma-k, tnekreḍ baba-k, tnekreḍ lejdud-ik, tnekreḍ laṣel-ik. Wagi, c'est une, meḥsub, wagi sɣur-i, sɣur Ḥmed Aberkan, mačči sɣur lMAK. LMAK zemreɣ ad awen-d-iniɣ, win yebɣan ad yi-d-yetbeɛ, ad yi-d-yetbeɛ, wayeḍ xaṭi. Nekkini, drapeau n lMAK tebɛeɣ-t bac ad ṣṣubiɣ yemma d baba, d tmurt-iw, d teqbaylit-iw, d tmeslayt-iw, d laṣel-iw. Wagi drapeau n lMAK, iban d acu-t. Ruḥ anda k-yeɛǧeb, de toute façon. Qbayli, qbayli. Afeg akken i k-yeɛǧeb, sqizeb ɣef yiman-ik. Tfehmeḍ? De toute façon, c'est pas, mačči d Ferḥat i ten-iceɣben, ceɣben tmurt taqbaylit, iceɣb-iten teqbaylit, iceɣb-iten l'histoire de la Kabylie, enfin, l'histoire de tous les Amaziɣs i ten-iceɣben, d ayagi. Mačči d annect-agi i ten-iceɣben. Maɛlic, meɛna kečč ay axabit, a bururu, ad txedmeḍ aqsiḍ am wagi, ad d-tadreḍ tameṭṭut n medden, yelli-s n wergaz, yezmer lḥal tesɛa argaz tmeṭṭut-agi, ad s-txedmeḍ udem-is, ad s-txedmeḍ la photo-ines s igiṛṛu, ccah yehwa-yas, parce que mačči d tineslemt, ma ur tebɣi ara, ma tebɣa ad tkeyyef, d kemm i tt-iṛebban, d kemm i tt-id-iwwin ar Fransa, ah? D kemmini, d kemm i yettfinansin fell-as, d kemm i yettfurnin fell-as, d kemm i s-d-ittaɣen ddexxan, mais quand même, d kemm i tt-id-yesɛan, d kemm i tt-id-iṛebban, aha kan, a yiwen rrxis afuḥan, ah? Aha kan, a rrxis afuḥan. Sken-d kan taqamumt-ik ma d argaz i telliḍ. Ah? Mais nekkini aql-i nniɣ-ak-id, nekkini gar-i yid-k aql-aɣ dayen, c'est bon. Yefra lfilm-nneɣ. Aǧu kan ad twaliḍ acu ara yeḍrun yid-k. Tura, nekk bɣiɣ, justement, ad k-sbibbeɣ encore plus. Ad k-sbibbeɣ encore plus. Ad k-sbibbeɣ s warrac-agi n Ccerfa i ilaq ad déposer plainte le plus vite possible. Taqcict-agi daɣen, takit ilaq ad yi-d-tessiwel. Taqcict ur ttagad ara, sɛiɣ les avocats, même l'avocat, le neveu, neɣ le demi-frère plutôt n Meɛtub Lwennas, c'est un ami aussi, hein. Kkes aɣbel. C'est un ami à moi, c'est un avocat, yerna top, hein. Kkes aɣbel. Ha-t-a ma bɣa ad, ma d le MAK yesɛa les avocats, ilaq ad t-attaquin en justice, ad skeflen jeddi n baba-s, ad t-awin, amurḍus am winna tura, yettmenasi tilawin, yettmenasi tiḥdayin, ur yesɛa, ur yettneḥcam, ur ẓriɣ ara. Il veut diviser, il veut diviser Bgayet, ceggɛen-t-id bac ad idivizi Bgayet d Tizi Wezzu. La preuve, il attaque uniquement les femmes de Tizi Wezzu. Deg mi ara d-ikker, ḥaca tiḥdayin n Tizi Wezzu d ccɣel-is. Akk ur iwala ara akk weltma-s acu txeddem, neɣ tidak yellan rrif-s, ur t-iwala ara. Il veut diviser ça, donc moi, je vais dire i warrac n Bgayet, ḥadret aqjun-agi-nwen, parce que ad wen-d-yawi lemḍerra tameqqraḥant, u ṣḥab n Ccerfan Behlul, je suis sûr certain ur s-ttsemmiḥen ara. Ṣḥab Ccerfan Behlul, je suis sûr certain ur sen-ttsemmiḥen ara. Même mačči Ccerfa kan, akk la région, ama d Iɛeẓẓugen, At Wuhuni, At Buɛḍa, Ifiɣa, Buzgan, ur k-ttsemmiḥen ara. Wellah ma semḥen-ak imi d-tuciḍ taqcict n Ccerfa. Wellah ma semḥen-ak, parce que nekkni nettɛuzzu-ten. Akk icerfiwen-agi n Behlul, ama d Tinqict, ama d Tineswin, ama akk, ama d akk anda llan yimrabḍen, akk deg Iɛeẓẓugen, akk nettqadar-iten, ttqadaren-aɣ, avec tout le respect. Arǧu ad twaliḍ acu ara k-yaɣen. Aql-i nekk i k-id-yennan. Tu menaces une fille n Ccerfa, tewwḍeḍ-d ar tmeṭṭut n Ccerfa, ur tsetḥiḍ, ur tenneḥcameḍ. A tabururut. Tu crois que mi teffreḍ iman-ik, ur k-id-ttafen ara. Ad k-id-afen, ad k-id-naf. Ad k-id-naf. Nekkini ufiɣ-k-id. Justement, nekkini aql-i as-neqqareɣ i warrac n Ccerfa, siwlet-iyi-d. J'ai tout, j'ai tout pour toi. Sɛiɣ kullec. Sɛiɣ anda tzedɣeḍ, sɛiɣ kullec. Ad teẓreḍ umi qqaren medden, tura nekkini teqqim-d kan tura la justice, aql-ak di Fransa, yetɛedda. Imi Fransa i telliḍ, izad akk. Ad truḥ ad txedmeḍ ddunit-ik, ad truḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Tu vas demander pardon i teqcict-agi, ad txedmeḍ un live, ad s-d-tiniḍ teqcict-agi semmeḥ-iyi, ad s-d-tiniḍ i Ḥmed Aberkan semmeḥ-iyi, ad d-tiniḍ akk i teḥdayin-agi tettawḍeḍ akka, ad sen-tiniḍ semmeḥt-iyi, ad k-neǧǧ tranquille. Wamma mi tura ur ken-ttaǧǧaɣ ara tranquille. Et moi, nekkini ur k-ttaǧǧaɣ ara tranquille. Je vais pas te laisser. Lehdur-iw fell-ak alamma tkecmeḍ am uɣerda, am, tecfiḍ-as i Ṣeddam Ḥusin. Akken ad k-id-nekkes a bururu. Axi yuɣal d bururu, kksen-t-id di lɣar. Tecfiḍ-as i Lqeddafi. Axi daxel lɣar ad t-id-kksen. Akken ad k-id-nekkes ula d nekkni daxel lɣar a bururu. Voilà. Wagi, cfu ɣef wawal n dadda-k Ḥmed Aberkan. Bon, maɛlic, tura nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, nuɣal ar JSK. Ay atmaten, atan winat, Monsieur Ayt Mangellat, i yerra Saɛdi d lmir di Tizi Wezzu, yuɣal député, ak-iqqar ad nerr le stade de Tizi Wezzu ɣef yisem n Ayt Ḥmed. Nekkini, je suis contre Ayt Ḥmed à 100%, parce que ulac d acu d-yewwi i tmurt taqbaylit. Ulac, il n'a rien donné. Il n'a rien donné. Yewwi-d i tmurt n Lezzayer, yewwi-d i Iɛerbuben, yewwi-d i kullec. Nekkini ssneɣ tarix-is, ẓriɣ, ruḥ ad testeqsim, ruḥ ad teɣrem, ad twalim. Nekkini, a xuya, ma steɛref bih. Ur steɛrifeɣ ara yes. Il n'a rien foutu pour la Kabylie. Je parle de la Kabylie. Contraire, izemmer-itt, yerwi-tt. Maɛlic. Et je suis pas, amek ad d-iniɣ, nnig-s, ni ddaw-as. Mais j'ai le droit de dire ce que je pense. Acu yettalasen? C'est d ṛṛay-iw. Après, kul yiwen amek ara ixemmem. Donc, as-iniɣ, winat-agi, Muhub-agi, yellan d RCD, rran-t d lmir di Tizi Wezzu, yuɣal député tura. Netta han ad irrayi, ad ixdem le stade Tizi Wezzu, Ayt Ḥmed. Ruḥ ad txedmeḍ le stade du 5 juillet, axi yesɛa isem. Xdem-it winna Ayt Ḥmed. Ayt Ḥmed, il a défendu l'Algérie. Ruḥ xdem les hôpitaux-agi, Ɛin Nneɛǧa, au nom d'Ayt Ḥmed, puisqu'il a défendu l'Algérie. Nekkni, Meɛtub, il a défendu la Kabylie, Ferḥat, ur t-nxeddem ara au nom n Ferḥat Mhenni. C'est le seul qui défend la Kabylie, Ferḥat Mhenni. Le stade-agi, atan di tmurt taqbaylit, nxeddem stade Ferḥat Mhenni, ad nxeddem stade Meɛtub Lwennas, ad nxeddem stade Ḥmed Aberkan. Kan xaṭi, ur nxeddem ara, ayɣer akka txedmem Ayt Ḥmed-agi? Ayen, ayɣer xeddmeɣ ara Ayt Ḥmed? Ayt Ḥmed ẓriɣ l'histoire-ines. U yugi ad istenyi même ɣef tout ce qui est berbère. Taqbaylit yugi ad istenyi fell-as. Bon, teẓram akk, c'est pas la peine ad nuɣal ar deffir, tessnem akk, teẓram, tettɛemmidem, tetteqqnem allen-nwen, tesqizzibem, d iḥellaben akk i tellam, tugim ad d-tinim tidet, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara ayɣer, ulac. Ama Ɛmiruc-agi fkiɣ-awen-t. Ɛmiruc, Ayt Ḥemmuda fkiɣ-awen-t. Ɛebban Remḍan fkiɣ-awen-t. Lḥusin Ayt Ḥmed fkiɣ-awen-t. Fkiɣ-awen-ten akk wigi nekkini, fkiɣ-awen-ten. Ula i wacu asen-xedmeɣ nekkini? Wellah ara am akken ad d-tiniḍ ḥedd i ddwan. C'est la même chose. Pour moi, c'est la même chose. D wigi akk i ɣ-fkan baḍar, d wigi akk i ɣ-fkan axeṣṣar ass-agi. Ǧǧan-aɣ di tsakessart. Ssulin wiyaḍ ɣef ssawen. Mi nruḥ ad d-nali, ad ɣ-d-deggren. Ngumma ad nali. Acu d lekdeb? Ruḥ ad teɣrem l'histoire. Ruḥ ad teɣrem akk, neɣ ur tḥemmlem ara tidet. Ad tt-id-nini, ad tt-id-nini, u yerna d ṣṣeḥ. Ɣer tɛawed tesqazbem, tesqazbem dayen. Acu d-tewwim akka tura? Asqizzib, asqizzib, asqizzib. D acu d-tewwim? D acu? D acu, d acu d-tewwim s usqizzeb? D acu d-tewwim akka s llicc lbuṭ-agi, ad tlicim les bottes lɛesker, ad tlicim les bottes lɛesker? D acu? Ad nessaweḍ armi argaz jamais yesṭerḍeq takerṭuct iḥekmen l'Algérie. Ad nessaweḍ armi ixabiten i iḥekmen l'Algérie, i d-ḥellan zeɛma wid iwten akarṭuc. Amek akka, acu ukarṭuc-agi wten? Wten akarṭuc bac ad ten-id-awin ad ḥekmen nutni. Aḥlil. Nnaɣ Rebbi ma lhant tigi. Wellah ma bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ar wannect-a, meɛni quand il faut, il faut, hein. Ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ aṭas, aṭas deg wannect-agi. Maɛlic, tura ad d-nini kan kra imeslayen. Donc, atan kfiɣ ɣef Iqbayliyen-agi yettcemmiten akka tiḥdayin-nneɣ. Mi ara nessiweḍ akken i diɣen takit n ccɣel am wigi, anda terwiḍ tiḥdayin tiqbayliyin n Tizi Wezzu. Ah, a yiwen usalopar, a yiwen uṭḥan. Yelha wannect-agi, yelha ccɣel-agi. Ha? Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt. Amek i teḍra? Tilawin akk, akk tilawin. Mi ara teffeɣ, ad teqqim ssaɛa n lemri. Wagi heddreɣ di tmurt tineslemt. D hedra lkufar. Ad teqqim ssaɛa n lemri. Mi teffeɣ, yiwen ur tt-id-yettxezzir ara ar wudem, ttxezziren-s akk ar deffir. D ṣṣeḥ ay arraw n leḥram neɣ xaṭi? Jamais ttxezzirem tameṭṭut ar wudem-is. Mi tt-twalam zeɛma tessetḥam, mi tɛedda ad tt-tebɛem ar deffir, ad twalim akerkur-is. Akka ay inselmen neɣ xaṭi? I meskint acuɣer ad tewwet ssaɛa i lemri, Ḥmimuc, Ziniɣuc, Briruc, amek i s-qqaren akk winna, ayen, ssaɛa, bac ad teffeɣ. Mi d-teffeɣ, zeɛma tessetḥam mi twalam tameṭṭut, mi tɛedda, ad txezzrem akk ar utertur-is. Ay a ddin n Ṛebbi-nwen, ay ar lǧens, ay ar laṣel. Ha? Agi wen-isseḥfeḍ lislam. Deg wammas d akessar kan. Afessawen ur ttmuqulet ara tameṭṭut. D lɛib. Ara ɛyiɣ deg-wen, ẓriɣ. Aya bye bye, ay atmaten. Bla Ṛebbi ara ɛyiɣ. Ẓriɣ ad ttmektayeɣ, ad d-skuffureɣ. Chaque jour acu ad d-yini ulfun. Anaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi.